Tata Umseleku, what a shock. What a shock episode yakule veki. Just when we think that wena Tata Umseleku it cannot get worse. Hayi, you shock us ngezi episodes. Sometimes ndiyazibuza into yobana ingaba kuya-ektwa na yifilimu okanye senje into yoba yinto yamanyanyani, ngunyanyani okanye yifilimu. Because yho ha-a sana, hayi indikhathazile mna i-episode ya-this week. Senje ubana akuna-age restriction kule nto yesithembu because ngumntwana lowana kaloku sana. Apha online kwezi global streets bathi ngu-Hello Kitty. Hayi, mna ndithi lusana. Lusana sa oluya. Sana lusana for umtshato, let alone le sorrowful situation kuthiwa sisithembu kaloku. Uyaphi umntana esithenjini? Lusana oluyana. Kaloku thina niyasoyikisa ngoku Tata Umseleku. Niyasoyikisa xa nizovuma into yobana amasana abomvu angene emitshatweni nasezithenjini. Abantwana bethu sizobafihla phi? Sizobafihla kowuphi umngxunya abantwana? Hayi, mna ha-a sana ayindiphathanga kakuhle le episode. Not that ezinye zindiphatha kakuhle but le yomntwana, like i-reasoning capacity seyintsho uba ikweyiphi level for izithembu. Jonga nalo utata lona. Utata izizathu azibekayo for into yobana efuna uthatha umntwana. Andoyika. Hayi, indoyikisile le episode, andifuni ungatsho. Indoyikise. Kaloku hayi mabena makhe kubekho i-criteria, makhe kubekho i-age restriction. Abantwana abangaka nangaka asi-entertain because kaloku zinintsi izinto ekufuneka zinqandiwe. Hayi, kaloku size satshabalala isizwe sana.